lawv mus ua zog los na. Cov mus ua zog puag nram ub los ces lawv khoob ab coj los rau ntawm no ces tseem los xa coj mus kav lis na ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Khoob ab mus tos puag nram ub los na. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, kuv los tuaj txog qhov no na. Tuaj txog ntawm no lawm ces kuv yuav coj nej peb mus saib seb lawv puas pub mus thaij na. Kuv yuav mus thaij lawv cov uas mus ua zog los. Lawv los coob coob, lawv mus ces lawv kav lis ntev ntev ces lawv tsis tau nyiaj noj thiab tsis tau hauj lwm ua ces lawv txom txom nyem ces lawv nom tswv ho yug tsis tau thiab ces lawv tso los na. Los tab los nyob rau lub tsev puag pem kwj ha no na. Lub tsev dab li puag pem no, ziab khaub ncaws dub vog pem no, ces lawv nyob pem no ces kuv coj nej mus saib na. Coj nej mus saib es seb lawv puas pub mus tsom rau nej saib thiab mus. Kuv mam coj nej mus saib na, es nej caum caum kuv mus na. Seb peb mus seb yuav mus pom lawv zoo li cas. Lawv los kuj yog cov neeg ntawm peb no thiab ces lawv kuj mus ntev ntev mus ua zog tau ib xyoos no ces lawv kuj xav xav los tsev lawm thiab ces peb los kuj nco nco lawv tab sis mas vim muaj tus kab mob no los thaiv ces ho mus ntsib lawv los kuj ntshai lawv thiab. Ces mus pem no seb, mus pem no ho yog tias lawv ho tsis pub mus thaij no ces mam li thov lawv cov saib uas lawv mus zov zov es mus thaij, mus thaij me ntsis los rau yus tso rau nej saib na. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, txhob xav li cas, caum caum kuv mus saib seb puas pom lawv na. Ib tsoom me phooj ywg, me dej toj siab ntshiab si xwb na. Me dej toj siab ntshiab si xwb es no zoo zoo haus na, zoo zoo haus laj laj siab na. Tus me dej toj siab muaj ib tsob ntoo loj loj rau ntawm no. Nim no cov ntoo loj no ces tsawg tsawg lawm xwb na, tsawg tsawg li muaj lawm xwb os. Ho nim no ces Hmoob muab ntov tag tsis muaj na. Muaj ib co ntoo rau pem no thiab, tab sis yog no me ntsis tsis yuav tsaus ntuj hnub qaij hlo thiab ces me ntsis tsaus tsaus tsis tshua pom. Yog zaum no ces kuj pom pom kev tab sis mas ze hauv ces kuj tsis pom heev lawm na. Tuaj txog ntawm txoj kev uas ncaim mus tom no na. Txoj kev ncaim mus tom no, lub tsev nyob tom no. Lub tsev tom no yog lub tsev me nyuam yaus kawm ntawv tab sis zaum no ces lawv ho los coob coob los ces thiaj muab coj los kav lis rau cov mus ua zog na. Ho tsis muab lub tsev no los kav lis los tsis tau kev tso lawv nyob thiab ces ntshe yuav mus nyob liaj nyob teb los ntshe yuav tsis txaus nyob thiab ces thiaj li tso lub tsev no rau lawv nyob na. Cov tsev ntawm no yog cov tsev kawm ntawv, ho muaj cov seb no yog cov neeg tuaj mus saib tuaj mus zov, zov tsam ib ntsis ces lawv ho khiav los mus sib ntsib thiab no ces cov pem no yog cov tuaj zov lawv na. Lawv tuaj nyob ua pawg ua lug rau pem no, kuv coj nej mus nrog lawv tham tso. Coj nej mus nrog lawv tham seb lawv puas tso cai mus thaij na. Nej lawv tuaj kav lis thiab los? Nej tuaj zov lawv ces mus nkaus muab nej kav lis thiab las. Nej tuaj nyob tshee hmo rau no as? Ces ua txom nyem rau nej luaj thiab lauj. Ces lawv tau nyiaj lawv tsis muab nyiaj nej dab tsi. Yog, ntawm no yog cov uas lawv, cov hlob tso lawv tuaj zov cov ua kav lis hauv na. Kav lis hauv ces ntshai tsam lawv ho tawm los mus tsev thiab. Yog li qhov kuv yuav nrog tus hlob ntawm no tham nej mloog na. Es hlob, puas yog tias Lawv kom nej tuaj zov los yog ua li cas nej ho tau tuaj nyob no thiab? Lawv xav kom nej tuaj zov los? Li ntawd los. Es tim nej ho los tsawg tus thiab nej thiaj laib tuaj? Muaj qhov ntag. Es lawv yuav kom nej zov tsawg hnub nej mam laib los mus tsev thiab na? Zov 21 hnub tiag. Muaj qhov los. Yog qhov yog tias neej nkaus xwb mas ntshe nej laj nyob thiab. Ua qhov los. Es tim no cov chav no lawv los nyob ua, lawv puas pub nej mus nyob ti los lawv cia nej nyob puag tom no? Nyob tom no los? Ua qhov los. Ib tsoom me phooj ywg, cov mus ua zog los kaib li nyob rau tim ob lub tsev na, tab sis mas lawv tsis pub mus txav ti no na. Tsis pub mus txav ti ces lawv cov tuaj zov ntawm no los lawv yeej tsis mus tid hlo thiab. Hais lus los tuaj tim no hais lus rau lawv xwb no na. Muab mov muab ub muab no rau lawv noj los nqa mus tso hauv zoo nkaus li tej tus tuag yus xa mov xa zaub mus es yus los lawm lawv mam noj xwb na. Muab xav ces kuj tu siab thiab, ho txom nyem rau lawv cov uas nyob nraum no thiab txom nyem rau cov hauv thiab na. Ntawm no ces lawv cov tub uas nyob pem tsev no ho tau tuaj zov cov los nram ub los na. Zov tsam ib ntsis ces lawv ho tawm los mus tsev thiab, tsis tas li ntawd los ho muaj tej tus tsis paub ho tuaj nkag rau hauv thiab ces lawv laib tuaj nyob li no. Tab twb ho xam yog muaj lub tsev ntawm no yog lub uas lawv tuaj yug yug qaib tej lawv ho lawm tsis nyob na. Ces lawv ho tuaj nyob lub tsev no ua zaub ua mov noj ntawm no. Lawv yuav no nyob ua 21 hnub zov thiab no, ces lawv cov kab li nyob li cas ces yuav tau nyob li cas thiab na. Ib tsoom saib sawv daws, nej sawv daws mus ua zog rau puag nram nroog ces zaum no nej raug kev txom nyem los cov nyob pem tsev no los yeej raug kev txom nyem rau nej thiab na. No laib tuaj zov nej yuav nyob 21 hnub no mas xyov yuav ua cas nyob thiab na. Nyias muaj muaj nyias hauj lwm thiab ces yuav ua cas zov nej thiab os lawm. Nej cov ho tsis tau los thiab cov ho los lawm no los kab li kom zoo zoo na. Ua li muaj tus thiab na. Cov chav ntawm no ces lawv nyob txhua na. Tshuav chav pem toj thiaj tsis tau nyob xwb, tab hmo no yog los ib txhia los ntxiv thiab ces ntshe twb tsis txaus lawv nyob lawm na. Lawv nyob txhua nrho peb chav ntawm no, lawv los nyob tag rau hauv thiab los pw rau hauv lawm. Lawv tsis pub tawm mus yos, nyob thiab pw thiab sawv los zaum thiab ncig me ntsis qab vaj tsib taug xwb na. Tsis pub uas yuav tawm mus ncig deb thiab, thiaj li ntshai ntshai tsam ho mus lais rau cov pej xeem hauv zos ces lawv thiaj li tso cov ntawm no tuaj zov na. Cov tom no thiaj li tuaj zov, tom no yog lawv cov tub hluas thiab ib tug yawg hlob, nws ua ib tug neeg laus rau lub zej zog thiab lawv kuj tso lawv tuaj zov na. Ces lawv kuj laj laj nyob kawg li tab sis mas lawv cov nom tswv kwm lawv tuaj lawm ces lawv yuav tau tuaj nyob raws li lawv hais na. Raws li lawv hais ces yuav tau tuaj nyob ob peb hnub na. Es ib tsam tsaus ntuj tseem los ib pab thiab los? Niam ntxawm Tooj nkawd tseem los tsis tau txog. Nkawd ob tug no ntxhais vauv qhov lawv qab lawm nrad thiab. Yog koj mas ntshe nej yuav muaj zos ob peb hnub. Es lawv tsis kwm peb tuaj, lawv kwm nej tuaj los. Kwm nej tuaj ces nej ho tau tuaj, peb cov no ces lawv ho tsis kwm peb lauj. Ces lawv puas muab nyiaj rau nej zov los lawv thov nej zov dawb xwb na? Yog qhov los yus ho tsis ua los yog lawv feem rau yus ua ces yuav tau ua thiab. Qhov ces tau kom kav tuaj nyob ntag. Nej tsis nyob ntsis lawv ho los lais rau hauv zos ces, lais rau hauv zos ces yuav nyuaj rau cov pej xeem thiab. Yog lawm. Tab cov Hmoob uas los ko, cov neeg ko los lawv kaib li hauv tsev lawv cia los xwb vas. Yog koj ces kuv tsis ntshai thiab. Yog tias lawv mus ua hauj lwm ces khiav ntawm tsev hauj lwm los mas ntshai thiab os. Yog ib qhov ces nej maj mam nyob na, maj mam nyob, maj mam nyob kom tas nej hauj lwm nej mam mus tsev os. Yog thiab os. Yog nyob pw txom nyem tshaj, ib tsam tsaus ntuj yoov tos thiab. Laj laj nyob li, nyias muaj muaj nyias hauj lwm li, tsis khoom nyob tuaj zov li no thiab na. Tuaj nyob no cuag li caiv thiab xwb ces laj laj nyob thiab yuav mus khwv noj khwv haus thiab ces tsis muaj sij hawm nyob na. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, yog cov tseem yuav mus ua zog no ces txhob mus lawm os. Yog mus ces yuav raug kev txom nyem li no na. Yog no ces kuv rov qab los mus tsev lawm os. Mus thaij tab sis mas lawv ntshai ntshai kis mob thiab ces tuaj deb deb kuaj rau nej saib xwb na. Lawv yuav tsis pub mus txav ze thiab, yus los yus kuj tseem ntshai ntshai mus txav ze lawv thiab. Txawm lawv pub los twb tsis tau xav mus rau ntawm cov qhov thiab vim lawv los deb deb los thiab ces yus ho tsis xav mus ze ze lawv thiab na. Mus thaij li no rau nej paub ib tsoom me phooj ywg tus nyob deb nyob ze los nej sawv daws paub tib ntxiag na. Cov mus los ces lawv puav leej tau kaib li 21 hnub nkaus no na. 21 hnub nkaus mam li tau los hauv tsev. Lawv ntshe tsis tuag mob los yuav tuag tshaib thiab lauj. Mus ua zog ib xyoos ho ua tsis tau zog ho tsis tau nyiaj noj thiab. Lub sij hawm ziag no es twb ua qoob tag es nplej twb siav, luag tej nplej twb siav zom zaws lawm es yus ho tsis muaj nplej noj es yus yuav ua cas lawm. Nyiaj los ho tsis tau nyiaj, nplej me qoob mov noj los yus ho ua tsis laib, yuav txom txom nyem na. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, ua cas twb ntshai txom nyem los tseem haj yam txom nyem thiab lawm. Kuv ho thaij toj roob hauv pes rau nej saib na. Toj roob hauv pes ncees ai ua puag tim ub lawm na. Tim lub roob uas tshav ntuj the no ces yog lub roob kev hwj lawm na. Lub roob kev hwj los kuv rub no rau nej saib na. Cov liab pes vog no ces yog ob xyoo ntawm uas toj pob tu tu qhov es tu na. Toj pob tu tu es tu, es tu liab vog cuag li no cuag li ua teb na. Muaj peb daim ntsuab daj daj no ces yog teb, ho cov uas liab plaim no ces puav leej yog tu toj pob xwb na. Ces muab tej toj roob hauv pes no tu tag tsis zoo ua teb na. Ces cov pej xeem sawv daws thiaj li tau khiav mus ua teb thiab lawm. Pej xeem sawv daws thiaj tau khiav mus ua zog thiab na, vim rau qhov tias tsis tau teb ua noj thiab ces thiaj khiav mus ua zog na. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, cov no yog cov zov pem na. Yog ces yuav tsaus ntuj lawv los mus yuav me ntsis khoom los ua hmo noj ces lawv thiaj tau hmo noj zov cov ntawm no na. Tsoom saib sawv daws, hnub no ces kuv tuaj mus thaij li no rau nej saib na. Kuv cov me phooj ywg sawv daws, nej caum caum kuv, Yog tias tej tug kuv ho tsis tau caum nej no los ho los sau ntawv rau kuv zaj tshiab kuv thiaj pom nej na, es kuv thiaj tau pab tau nej thiab os na. Es peb los sib ntsib li no xwb, zaum no ces kuv los mus tsev lawm na. Kuv los mus tsev lawm os, es lwm hnub ho yog tias muaj dab tsi kuv mam tuaj thaij nej saib.